Michael Kayasa ndi gulu lake la HRDC atamesa nkhongo pamwala kunena zona kuti sakusunthika ndi chiganizo chimene a Malawi Police Service apanga makamaka pochenjeza kuti pasapezeke munthu wina aliyense amene akukatseka msewu wa Chiweta Karonga ponena kuti kutero choncho anthu amenewo alandira zilango osati masewera nabe koma zati kodi imeneyonso ndeiti chachitika chenicheni ndi chani ayendetho makosana ambiri tikutsatira bwino kuti kuli bungwe lija limene limadziwika zona kuti Human Rights Defenders Coalition kapena kunena zonena kuti HRDC ndipo bungwe limene la HRDC limasogozedwa kapena kuti amalisogolera ndi Michael Kayatsa ndi anzake nawo tikatsata bwinobwino guys amene wa HRDC anazakamba mbuyomu kunena zonena kuti msewu wa Chiweta Karonga suli bwino zomweno ambiri tikutsata bwino kuti msewu umenewo ndi suli bwino unaipa kwambiri potino umangofunikira zona kuti ataukonzanso bwinobwino kutino traffic isamavutike kumene komanso business ndi zina zotero zikhale zikuyenda bwino nawo potsatira kuwonongeka kwa msewu umenewo tonde msewu unawonongeka pakanthawi kwambiri kuyambira mbuyomu pomweno ulamuliro unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party umasogolera dziko la Malawi pano nde unangofika poyipiratu nawo potsatira zimene magayizi a HRDC anakamba ndithu akhala akuchitisa misonkhano yatolankhani kufotokozera amalawi kuti iwo sakukondwa ndi chiganizo chimenecho kunena kuti msewu umenewo uzingolekereredwa aboma osaukonza mangobwera ndi mastories kuti aukonza ndi chifukwa chonena kuti akuti madandaulo amenewo akhala akuperekedwa ndipo aboma akhala akupereka assurance kuti akonza msewu umenewo makamaka mmene mwawonongeka kwambirimo mukonzedwa komano action simachitika pa ground zimenezo akuti ndi zimene zinapangisa zona kuti madolo amenewawa apange chiganizo kuti pa 1 July chaka chimene cha 2026 azapangetu ma demonstrations ndipo ma demonstrations amenewo akachitira kumene koko msewu wa Chiweta Karongako chamu Chiweta umo kulumpi uko ndi kumene achalira kuti akapange ma demonstrations amenewo ambiri nkhani zake tinazitsata bwino makamaka amene akhala akuyankhulira makosana amenewa Michael Kayatsa ndi gulu lawo nawo posatira zimenezi tinaona kuti a Malawi Police Service anabweratu ndi chikalata chimene achipanganso post pa tsamba la mchezo la Facebook chimene chimafotokoza kunena zona kuti pali kagulu ka anthu ena ake kamene kakudzitchula kuti ndikumenyera ufulu wa anthu kagulu kameneko kakonza zonena kuti kachite ma demonstrations otseka msewu umenewo wa Chiweta Karonga pa tsiku limene la pa 1 July chaka chimene cha 2026 ndi magayizi amenewo asayerekeze kupita kukapanga zimenezo asakasokoneze mayendedwe kumeneko otsekatu msewu umenewo amene angayerekeze kupitatu kukachita zimenezo ndikuti zikamaonekera kumweko chifukwa polisi ndi sikusekerera ikambwandira onse amene akapezeke kumeneko kukavungatu muchitowosi ndi mmene amayankhulira apolisi potengera ndi chikalata chimenecho mmene wachisenera ndi oyankhulira polisi ku dziko la Malawi amene watondi abambo Leo Chintembo simikiza kunena zona kuti amene ayerekeze kupita kumeneko akanyapidwatu kumeneko kuthidwa unyolo kapungidwa ku chitoposi ndi mmene nkhani zake zikayendere kumeneko chikalata chimenecho titha kunena zona kuti padusa maola ochuluka pamene anachipanga post pa tsamba la mchezo la Facebook chifukwa kuti ino anachipanga post dzulo pa 26 June chaka chimene cha 2026 kuchenjezatu magayizi amene wa HRDC kuti asayerekeze kupita kumeneko kukatseka msewu zikawaonekera kumeneko ndefunso nkumati HRDC ataona uthenga umenewo akuti chani Michael Kayasa ndi anzawo ayendetho makosana a Michael Kayasa ndi anzawo abweratu kuzayankha pa zimene apolisiwo alemba ndino kusapezeke munthu ku Chiweta iwotu akunena zona kuti amatsata malamulo bwinobwino komanso constitution ya dziko la Malawi imaperekatu ufulu onena kuti anthu atha kusonkhana pamodzi potengeranso ndi section 38 ya constitution ya dziko la Malawi makamaka ku nkhani yokhuzana ndi za maufulu anthu akuti ndithu iwowo ali ndi ufulu oti atha kusonkhana malo ngati amenewo ndikukachita zionesero zabata amene akatseka msewu umenewo kuti akakamize boma kuti no likonze mavuto okhuzana msewu umenewo akonzetu mmene mwawonongekamo mu Chiwetamo mukamene tikudziwira muja kuti mukonzedwe mmenemo maso in general msewu umenewo ukonzedwe osati zomangobwera kumayimba nyimbo monga mmene kuonera kuti aboma amangoyimba nyimbo osakwanirisa zinthu zimenezo de bambo Michael Kayasa ndi timu yawo apitiriza kufotokozera kunena zona kuti iwotu soti angaopsezedwe ndi polisi pa nkhani imeneyi polisi itsate malamulo mmene malamulo amanenera kukhuzana ndi maufulu anthu ali ndi ufulu
ufulu ochita ma demonstrations osati kumabwera mazaopseza ngati mmene akunenera apolisi pamenepa. Nde akunena zona kuti iwotu amaikukayatsa ndi timu yawo anapereka chikalata koziwisatu DC kwa mboma la Lumphi paja chiweta ndeko lino ili ku Lumphi. Nde iwo akuti anafikira mbuyomo a DC kumeneko kwafotokozera za chiganizo chawo kuti afuna kupanga ma demonstrations amenewo otseka tonsewu wa chiweta Karonga pofuna kukakamiza boma kuti likonse nsewu umenewo sizokhazo. Akuti uthenga anapereka ku polisi kwa ziwisa za chiganizo chimenecho nde sizoti apolisi azingobwera kungozambatuka uko kuzanena zona kuti akwalesa magazi amenewo akuti achite ma demonstrations amenewo izo zokha nde sizigwira. Powauzapo akuti sizotino amawauza kuti apase chilolezo ayi, iwo anangopita kungofuna kwa ziwisa chabe kuti ndi chiganizo chimenecho osati za permission kachani ufulu ali nawo potengeranso ndi mmene malamulo amayankhulira ndi mmeneto akuyankhulira kuseriku magazi a HRDC pankhani yokhuzana ndi ma demonstrations amenewa ndi chenjezo la polisi. Koma beno funso lomwe likumabwera ndilonena kuti kuli magazi a HRDC achazi tikuziwa zona kuti ali ndi ufulu ochita ma demonstrations potengera ndi mmene constitution imayankhulira maso nkhani yokhuzana ndi kuonongeka kwa nsewu wa chiweta Karonga imenewo nde ndiyoona zoti palibe munthu angatsutse nsewu suli bwino. Komano kodi amenewa moral grounds yawo ili pati yonena kuti azibwera kumazayankhulaso zinthu ngati zimezi kumanena kuti sakumvaso zimene magaya a polisi akunena pa nkhani imene. Funso limene likubwera posati akuti bungwe limene la HRDC lakhala liliko kuyambira mbuyomo pameneno mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party unakhala ukutumikira nzika za dziko la Malawi kwa zaka zokwana 5. Komano makosana tikatsata bwinobwino munyengoto imeneyi pameneno utsogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party umatumikira dziko la Malawi kunalito mavuto ankhaninkhani omwe amafunikira kuti mabungwe ngati amene wa HRDC azibwera nkumachitatu ma demonstrations amenewa kukakamiza utsogoleri umene unali ku nthawi imeneyo kuti ukonze mavuto amenewa. Zitsanzo zodziwika bwino tikakumbukira bwinobwino nthawi imeneja mu chaka cha 2024 unalito mwezi wa August kukafika ku September uko kunalito nkhani zokhuzana ndi njala mpaka nano anthu kumafika pomadya chitedze kumachinga kwati mtumbidwa. Tikatsata bwino kunali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene inadzungulira m'masamba mchezo kupya kuti nthawi imenenso magazi a HRDC anayiona chifukwa aliyense anayiona inapangidwa publish kale magazi a WFP anaonesanso concern ndi mmene zinthu zinalili makamaka pamene kamwana kamene kanali kachepere kwambiri ka dzaka zokwana chimodzi ndi hafu kumeneko dzina lake kanali ka Mariam Chikondi mayi ake ndekuti anali Marita Jonas. Kamwanatu kameneko kanazungulira kwambiri chifukwa chona kuti kanali kochepa thupi kwambiri kananyenchera kwambiri nkhani yake yokhuzana ndi malnutrition zakudya zimavuta. Kwafunsa mayiyo Marita Jonas anafotokoza mwachimvekere kunazo kuti akukhaliratu kudya chitedze zakudya ndi zoperewera atapitanso ku chipatalako kumeneko kumachinga ndi kumene amasimikiza zona kuti nkhani yake inali zonena kuti zakudya zimavuta. Komano nthawi imeneyo magazi amene wa HRDC anali kumweko timaonanso mmene zinthu zake zimakhalira aboma chidwi kunalibe choti athane ndi mavuto ngati amenewa ngati imene tikunena padakali panopa makamaka pa nkhani imeneyi imene akunena zona kuti ansewu wa chiweta Karonga. Komano funso nkumati kuti nthawi imeneyo magazi amene wa HRDC anabwerapo nkuzayankhula kuti no afuna kupanga ma demonstrations kukakamiza boma kuti no likonse mavuto amenewo makamaka pofuna kuthana ndi njala imeneyo. Titha kunazo kuti magazi amenewa anali chete nthawi imeneja ambiri timatsata bwino kuti amenewawa anali akudyerera akukhutitsa mimba zawo chifukwa chake zoyipa zambiri zikhala zonati zikuchitika mu nthawi imeneja anthu kumakhapidwa ndi zikwanje zambiri zonena kuti titha kuzifotokoza makamaka kuti akamachita ma demonstrations paja kumatulusidwa anyamata zikwanje. Komano kodi magazi amenewa anabwera kuzayima poyera kudzudzula zimenezi makamaka kunena zona kuti achita ma demonstrations ofuna kukakamiza boma kuti ithese ena mwa mavuto amenewa anthu anakhala akumwalira makamaka ana anamwalirapo ndi njala. So pena zikumazooneka hypocritic lino magazi amenewa zaka 5 anali silent pasintha administration ndikubwera no kumazayankhula ngati ali limodzi ndi Amalawi nyengo imene of course tikuziwa zona kuti nsewu umenewo nde unayipali andiso sizomayikira kumbuyo aboma pamenepa imeneyo ndi responsibility yawo yonena kuti nsewu umenewo ukonzedwe ndithudi anthu aziyenda bwinobwino mabizinesi azikhala akuchitika bwinobwino osati kumabwera kumangoyimba nyimbo zimenezo nde zosanyengeteredwazo zimenezo nde zosafunikirazo chifukwa chimene anthu ankasinthira
boma ankafuna zonena kuti adindo amene abwere bomawo akhale apanga fix mavuto ngati amenewa. So msewu umenewo ukuyenera kukonzedwa ndithu responsibility ya boma, osatinso anthu azibwera kumakhangata kugwada kuchonderera chani onsecho ni mandate yawo, ndipo pamene ankalowa mboma ankadziwa bwino lomwe kuti udindo wawo ndi umenewo okonzatu mavuto amene nzika zikumana nawo ngati mavuto amenewa. So ngati nzika zatopa ndi kumangoimbidwa nyimbo, chimene chingofunika ndi action. Pitani pa ground, pezani ma contractor osalimbanaso ndi zomafotokozera anthu kuti tili motete ngopita pa ground kuyamba kugwira ntchitoyo ndikuti ndi imene inene kuti aboma muli serious. Pachato Malemo, mtsogoleri wa dziko la Malawi, Bingu Mutharika ankaza fotokoza kunena zona kuti lolani ntchito zamajanga zindichitire umboni, sizofunikanso kumayima pena pake kumafotokoza ntchito zimene amagwirazo aliyense amaona kuti apatu pagwidwa ntchito. So mukagwira ntchito yabwino aboma, magayizi tizabweranso kuzayamikira kuti aboma agwira ntchito zotamandika. Ayi mmene mankhani zake ndi mmene zikuyendera, sizoti makosana mwe maganizo pa nkhani imene. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu.